Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha kothok khe songwi chana hwnwi, abo hwnkhe gudok. Hwnkhe nahadi ang oro nakha thalik muikhun tei khamta sikam tei thalik bwthai. O thalik muikhun obono gudok chanai, hwnkhe jara aluk chayarok hwnkhe to o thalik baino gudogwi chai mano ta. Hwnkhe obono muikhwtwngno tabuk saibai granai jotono. Nahadi ang saibaikha jotono moso masa rwbaikha, khamta sikamno bo ang sai rwkha, bokong sai rwkha, tei thalikno bo helebwi rwkha, tei thalik muikhunno bo ang obo hai khe sai rwkha. Hwnkhe ani bwskango aluk nugo, hwnkhe ang aluk twisa rwna muchungwi rwkha, hwnkhe aluk thokjaknai bwla, aboni bagwi ang aluk twisa rai rwkha. Hwnkhe norok rwya bo tongmano, jara sugar rok borok rwyawi chadi. Thalik rok baino gudogwi chai mano, belai no kothok se thalik bai gudogwi chakhai bo. Hwnkhe obono tabuk kaham khe sugranai, sunani belai no dorkar, twi poriskar bai sunai. Koilongni twi bai hwnkhe iron wngkha, o thalik muikhun ekdom kosom wngwi thanai se, aboni bagwi twi kaham, twi poriskar bai sudi. Hwnkhe iron gwnang thalik muikhun kosom thangjak hwnkhe mui sudu thokya wngo, kwrak wngwi thango ta song phano. Hwnkhe aboni bagwi tabuk twi kaham bai sunai, obono poriskar khe sui direct no mui twgo dai rwnai. Hwnkhe ang thalik no khe omo hai khe no helebwi rwkha, nahadi ani yak rok kos nangwi joto kosom kosom wngjak, thalik muikhun tei thalik helemani bagwi yak rok sudu no somoi ma thangbaio. Hwnkhe abo hai khe thalik muikhun no bo ang kolok kolok haino rechegwi rwkha bosok no. Hwnkhe kaham khe sui direct no ang mui twgo dakha. Hwnkhe tabuk som rwnai, 1 chamuch rwkha, hwnkhe tak tak kisa rwi rwano, hwnkhe mui bo bang bwla mota moti. Hwnkhe aboni bagwi ang tai swtwi rok rwya. Thalik muikhun gudogo muya rogo hwnkhe norok swtwi ta rwdi. Swtwi rwkha hwnkha hwnkhe, mane raksai thango ta. Hwnkhe mui to kisa phurchanai hai phano kok kwrwi, belai no kothok khe se chana ba phurcha phano kunu wngya. Nahadi berma sui rwkha ang, bokhorok khe khibiliya, bophor khe to thegwi no rwkha. Berma rwmani yagulo tabuk piyaj kotorma thaisa ang helebwi rwkha. Jephuru phano norok gudok songkha hwnkhe songphuru norok piyaj rwdi. Norok ulo munbaiwi kwthwng piyaj chana khai to chadi, belai no kothok piyaj rwkha hwnkhe. Hwnkhe ang nahadi a phoncha rwi rwkha, belai no thoknai o mui, a gwnang hwnkhe tei sana kok kwrwi, hwnkhe obono tabuk hai khe no rwnai mungkha hwnkhe a busu sai rwnai ta, hwnkhe bono tak jotono ready wngkha, kholobwi boksai rwgranai. Kholobwi boksamani yagulo bahai motom phaikha hwnkhe ang khulugwi naikha, khulugwi naikha hwnkhe nahadi munsukya ko bwtwi kwbangma wngkha ta, hwnkhe ano bo naiyano nahadi mo hai kunu gele yako, gele khai to risk tongo, busurok kwlai thangbainai aboni bagwi. Hwnkhe tei kisa muphunai ano bo, hwnkhe tak se kutuk dorop ba, hwnkhe a munkha hwnkhe busu sainai ta mo hai khe, belai no kothok mo hai khe gudok. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tabuk taisa ano tikhlaina sinai, ulo khe bisi khe bisi songjak hwnkhe kurugwi thanai se. Hwnkhe tabuk obono tikhlaiwi busu sainai ta busu. Obono kaisa plate o tikhlai nanai. Nahadi tikhlai nakha, thanda kha hwnkhe busu sainai ta. Hwnkhe busu saibaiwi ang ebono bahan chikon chikon gura gura khe busu check khaikha, nahadi gura gura khe ang rwi rwbaikha. Tabuk obono kolwi rwnai a rwbaimani. Jodi no busurok kaisa kwlai kha hwnkhe totra rogo kwchaui ekdom ses wngnai se pabaiwi, aboni bagwi. Hwnkhe nahadi omo hai khe taisa bwtwi phwranai o muino. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma belai no nango. Aswkno hambai. Nahadi ang bwtwi rankha hwnkhe hor off khai rwkha hwnkhe ta kutung kutungo no gudogwi nanai. Kutung kutungo gudok kha hwnkhe moso bukurok noromwi mane gudok khai gelewi thango ta. Kintu thandawi gudok kha hwnkhe moso bukurok raksai thango. Jekunu muikhwtwng raksai thango ta, aboni bagwi kutung kutungo no gudogwi nabaikhe nahadi jotono gudok baikhe obo hai khe no. Eba motoma jip jip wng tongkha, gudok belai no kothok, nahadi ang kaisa plate o tikhlai nakha, twgo aswk sijakya hwnwi chini Tiprasani mui hwnkhe songna bo kwlai, muna bo kwlai, tei thokma bo buini sai bara belai no kothok. Motom jip jip wngkha, norok tabuk doina bwlai rwna khe rwi chai mano, gudok bai haya khe piyaj kwthwng taisa rwi chana khe chai mano. Hwnkhe ang khe kunu rwliya, obo motoma jip jip wng tongkha. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi, ani gudok songmano tinini bagwi swngwng sitwng. Norok bai taisa haino hai malainai next video o. Hambai.